Assalamu alaykum hürmetlik görermenler. Qadam TV telekanalının aziz muhlisleri. Muşu vaqtыңla xayrlik bolsun. Barchimizga ma'lum, pat yaqında Qozog'iston Cumhuriyeti öz mustaqilligining 30 yilligini nishonlaydi. Mustaqillik degan bo'libmi biz uchun bekmu sherin va tavarruk ibora. İlahim mustaqillik peyzisini sürüşni yaratquchi egimiz ulug' Alloh taolo har qanday insonga nisb qilsin. Cumhuriyetimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan qarindosh qozoq xalqining bu xo'shalligiga tang o'rtoq bo'lib, Qadam TV telekanali, Almuti shaharlik Uyg'ur etno madaniyat markazi va Almuti shaharlik Yigit boshlari ittifoqi jamiyatlik birlashmasi hamkorlikda yosh qalam sohiblarining Varis adabiy ijodiy birlashmasining qatnashishi bilan Mening vatanim Qozog'iston nomli ijodiyat festivalini o'tkazishni niyat qildik. Maqsad birinchidan ko'p millatlik Qozog'iston Cumhuriyetining yirik bir vakillari sifatida bag'rikeng qozoq xalqiga o'z minnatdorligimizni ifodalash bo'lsa, ikkinchidan elimizda millatlararo do'stlikni rivojlantirish, o'sib kelayotgan yosh avlodni Qozog'istonlik patriotizm ruhida tarbiyalash va albatta o'zimizning yosh ijodkorlarimizning o'sib yetilishiga zamin yoritib berishdan iborat. Festivalimiz ta 16 dekabr Mustaqillik kuni nishonlanguncha davom qiladi. Bugun bu ijodiy anjumanimizni Varis adabiy ijodiy birlashmaning a'zolari Xurshidam Hizimova bilan Gulnaz Saydullayeva boshlab bermoqchi. Şunlaşqa aldı bilan sizlarni bu qarindoshlarimizning tarjima holi bilan qisqacha tanishtirib o'taylik. Xurshidam Umidjon qizi Hizimova 1991 yili 7 iyul kuni ijodkorlarning ilhom bulug'i bo'lgan go'zal Yarkent tavasining Tövenki Panjim yezisida dunyoga kelgan. Ushbu yezida o'tira maktabni ona tilida bitirib, Yarkent Gumanitarlik texnikalik kollejining filologiya fakultetiga o'qishga tushdi. Mazkur o'qish dargohini a'lo baholar bilan tamomlab, Almutidagi Qaynar universitetining psixologiya fakultetida tahsil ko'rdi. Ondan 2005-yildan Almutidagi 16-poliklinikada emgak faoliyatini boshlab, ta bugungi kunga qadar davomlashtirib kelyapti. Qozog'iston psixologiya jamiyatining a'zosi. Shundaqla Cumhuriyetlik adabiy publisistikalik ilmiy ommabop ijodkor jurnalining mas'ul kotibi. 30 ga yaqin adabiy kitoblarning texnikalik muharriri va beziguvchisi. Ana tilimizda yo'riq ko'rayotgan qarallik matbuotlarda psixologiya sohasi bo'yicha oila, balla psixologiyasi, suitsidologiya mavzulariga oid o'nlagan maqolalarning muallifi. Cumhuriyet dairəsində ötküzülüb turduğan pedagogik, psixologiyalik ilmiy anjumanlarning ishtirokchisi. Maşu sübtida yazgan köplügen ilmiy maqolalari har xil to'plamlarda turaqliq nashr qilinib kelyapti. Turkiyada yo'riq ko'rayotgan izdinish jurnalida bir qancha ilmiy maqolalari yo'riq ko'rib, yuqori baholarga erishgan. Xurshidamning umr bayoni qisqacha mana shundan iborat. Qani undaq bo'lsa, marhamat, Xurshidam, diqqatimiz sizda. Assalamu alaykum Qadam TV telekanalının muxlislari. İsmail Satarov. Şiir Qozog'iston. Köp asrlar jabr chekkan Qozog'iston. Keng dalangni, idirlarni tikan basqan. Xurluq zulum qaynar edi ko'zlaringda. Seni qiynab kanlar içti, hayın zaman. Hazır ötti o zamanlar, kökke uçti. Çeksiz örlep, kaynap taştı inavetin. Keng bağrında yeni turmuş çiçek attı. Huş dalanda el toylışıp, bəxit toldi. Endi qara etrafınga, hoşallangan. Üzlerinden rahatlanıp, nur temip durgan, her bir tangda yelpip ötken tağ şamalı,
Hutuqlardan qoşaq tizib, naqşı eytqan, bugün mane bu jaylarda naqşı eytib, işleməkdə əmgək söygen oğullarım, halılıq yaşap, bəxit quçub, ömür sürüb, güllənməkdə köp milletlik. Xalqın senin, güllengin Qazaqstan, yeni güllen, kengeysun hem kökersun kök bağların, mundaq dayım tarixında bolğan mıdı, şad külməkdə, köңlü erkin, azad ilim. Diqqətinizə rəhmət. Festivalimizin növbətdəki qatnaşqıçısı Seydullaeva Gülnaz Seydulla qızı. Uyğur nahiyəsinin Ardolatı yezisində doğulğan. 1997 yılı Kiçiktixan yezisində Otura məktəbini ana tilida tamamlab, Abay namıdakı Qazaq Dövlət Pedagogika Universiteti Filologiya Fakültetinin Uyğur bölümüge imtihansız qəbul qılındı. Kiçik dilla ədəbiyyatqa iştiyaq bağlayan Gülnazның şiir və hekayeleri bugünkü gündə Uyğur avazı, Aziya bugün, icadkar, qatarlıq, qarallik mətbuat vasitələrdə turaqlıq elan qılınıb kevatıdı. Bir qancha tallanma əsərləri Türkiyədə çıxıdığan İzdiniş jurnalında yoruq kögen. Şundaqla bir türküm əsərləri Qazaq, Özbek, Rus və Türk tillərə tərcümə qılınған. Bir yıl Ayal Külsə namlıq şeirlər toplumu yoruq çıxdı. Varız Ədəbi İcadi Birləşməsinin əzası. Qədəm TV telekanalının məmuriyyəti Gülnazğa yanımı çoğ icadi utuqla tiləydi. Gülnaz Seydullayeva diqqətinizə Qazaq tilində yazılған Ayavulli Dostqa və Elimba qatarlıq şeirlərini oxub verməkçi. Mərhəmət, qəbul qılğaysızlar. Аяулы дос, бүгін сенде ұлы мейрам. Қуанышқа бөлеген құтты мейрам. Қол ұстасып өмір сүрген қандас досым, баршы игі тілекті айтам саған. Бүгін тағдыр түйіндері шешілген күн, еркіндіктің тұсау жібі кесілген күн, кең байтақ елімізге жауған нұрдан, күндіздей жарқырады қараңғы түн. Тағдыр сені көп сынады тосқауылдап. Ақылың мен, батырың мен жеңдің оны. Тәуелсіздік құсы қолға қонғанына, риза болдық қадір ұстап еркін жолды. Аяулы дос, саған айтар тілегім көп. Жақсыларға айтарыңда таусылмас жыр. Құшақ жайып қарсы алар туысыңды, қасиетіңе алғыс айтам тағы да бір. Ұлы елсің, өркендеген өркениет, ойлағаның жақсылық пен игі ниет. Достығымыз өшпес нұрлы болашақта, татулықта сақталады бас қасиет. Нөәттікі шерім елім бар. Кәң бағырыны барчымызға тәң ашқан, сап мехрідін қаліплерге нұр чашқан, тынықлырым тарайғанды яндашқан, оты ыссық қадір тұтар елім бар. Бұрдын анны тәң бөлішкен қысылмай, жұт келгенде жұтқа сойған исылтай, томырдаш деп бәрген дайым төрдін жай, михман дослық қыслы мол елім бар. Сәрсан итіп сынғанды бұ тәқдір, чарчап, херіп үзілгенді әм мағдыр, тапмағанда қысмәтлерімгі тәдбір, іссық қойныдың жай бәрген елім бар. Батырлары ері үшін күрешкен, ақсақаулар бата беріп үндәшкен, әл тәғдірін дана бейлір ешкен, намы ұлық, хасиятлік елім бар. Мұстақылық күйі ярқын яңырған, хош кәйпият қаліплерге ямырған, yüzdün oşuq millet yaşap yayırgan, dil törümdün orun algan elim бар. Kök tuğuni қалқан қылған қандашқа,
Özlügünü saqlap qalğan alaşqa, tazım ettim xizmetiga yaraşqa, hər qədəmdə pak niyetlik ilim yar.